Assalamu alaikum warahmatulláhi wabarakátuhu. Aijja óilde 21 tarík Julai mac 2026, mongolbaror hóborot onorá bekkúnoré estekbal gorá zar. Aiyó añára cúruttún sai GRF USA hóboror surhi ókkol. Aijjar hóboror surhi, Raciyar hókumotor dron etak, Yukrainor nuksan. Triple RC-r boithók, Rohingya refugee repatriation edde arhílla háiddor babote mocuwara. Mok hátiyar dóijje dé dhaáyor elam, Rohingya ókkolottún fánot thiañ zoma dibar. Haindá báñgi foronor zoriya Rohingyar manúic ókkolor nuksan. Military Councilor kucíc Arkan Stateoré wafes kobzat loibar. 2026-or FIFA World Cupor champion. Aijjar hóboror hulasa, Raciyar torfóttun gelde ratiya 40 foijjonto misail ar 120 foijjonto dron etak goijjé dé, hás gorí one Yukrainottún beca beci nuksan óiye dé híyanor fúañti e háftat mazé héilla Raciyar hókumotor torfóttun 1450 foijjonto dron etak goijjé dé híyanor fúañti one ar 1640 bom ókkol hámla gorí one ar 99 foijjonto misail, dhoilla odhoilla misail ókkol hámla goijjé dé híyanot ekonor thaimot mazé héilla Yukrainottún beca beci nuksan óiye dé híyanor fúañti. Ar héndilla beca beci ziín niki rescuer ókkol asé, service doya ókkol asé, héilla public ókkoloré héilla beca beci manúic ókkol héilla nuksan óiye dé hás gorí Yukrainottún. Ekonor thaimot mazé beca beci héilla sinta báfona gorí tadde hás gorí muúntun hás gorí one public ókkolor hálot hondilla óibo dé hénnan loi one héilla ziín niki hókumot ókkol asé híine beca beci báfa sinta gorí zar buliyó riport mutafek zana giyé. Hás gorí Raciyattún beca beci héilla continue héilla etak ókkol gorí zonor zoriya Yukrainot mazé beca beci nuksan ódde híyanolla buli ekonor thaimot mazé dece bidece beca beci modotolla elam goijjé buliyó riport mutafek zana giyé. Yián óilde Russia Ukraine report. Refugee Relief and Repatriation Commissioner, Triple RC, zibá niki Mister Muhammad Mizanur Rahman asé, híbar torfóttun gelde haliya boithók goijjé dé héçe bútore 25 zon foijjonto héilla participant accíl dé héçe bútore 16 zon foijjonto training officer ókkol accíl dé híyanor fúañti. Ar Rohingya refugee ókkol ziín niki 2016 de 17 salot Bormar zalem hókumot ókkolor genocide háiya Rohingya ókkol accé híinor babote héilla repatriationor babote de ar Rohingya refugeer ekonor thaimot beca beci fund crisis ónor zoriya Rohingya refugee ókkolottún zeddúr héilla modot ókkol lagito héddur nofádde híyanor babote zibá niki Relief, Refugee and Repatriation Commissioner, Triple RC, Mister Muhammad Mizanur Rahmanor torfóttun báfa sinta gorí giyé dé híyanor fúañti mocuwarat mazé beca beci hotá ókkol soille buliyó riport mutafek zana giyé. Hás gorí Rohingya ókkolottún ekonor thaimot mazé héilla fund crisis soledde ibáre muúmikká hon toroz loi one fund crisis noóibolla buli héilla mocuwara goijjé dé híyanor fúañti ar Rohingya refugee ókkol héilla joldittú joldi repatriation faibolla de ar UN safe zone loi one nizor decót firi zaibolla buli beca beci mocuwara goijjé buliyó riport mutafek zana giyé. Hás gorí GRF USA er organizationor presidentor torfóttuno héilla Bangladecor hókumotor zibá niki Triple RC sir Mister Muhammad Mizanur Rahman asé híbar edde ar Bangladecor hókumotor edde public ókkoloré beca beci cúkuriya zanaiyé dé hás gorí Rohingya ókkololla héilla lagatar modot gorí zadde híyanor fúañti awaz ókkol tulí zadde hénnanolla buli beca beci cúkuriya zanaiyé dé híyanor fúañti one hás gorí GRF USA er media teamor torfóttuno beca beci cúkuriya. Ar hás gorí one Bangladecor hókumotor torfóttun mozlum Rohingya ókkololla beca beci duñri one hás gorér buliyó riport mutafek zana giyé. Yián óilde Bangladesh Refugee Report. 2024-ot mazé Mok hátiyar dóijje dé dhaáit terrorist Arkan Army edde ar zibá niki ULA, United League of Arakan asé híbar torfóttun gelde haliya héilla Mongdor uttore ziyán niki zaga asé híyanot mazé boithók gorí one beca beci mocuwara ókkolot mazé héilla Rohingyar molo cáf edde ar héilla dhaidor murubbi ókkol beca beci boithók goijjé dé híbat mazé United League of Arakan, ULA er héilla ziín niki commander ókkol asé híinor torfóttun Rohingya ókkolottún ekonor thaimot mazé héilla Mogor bajetot mazé thiañ zoma dibolla buli beca beci elam goijjé dé híyanor fúañti. Ar hás gorí one Rohingya ókkol ziín niki asé híinor torfóttun fottek zonottún héilla thiañ foicá zoma di za foribó dé. Muúntun héilla ze honó public zodi se héilla nuksanot foijjé dé óite gile héilla zorurotot lage dé óite gile héilla fánottún thiañ foicá di fare fán Mog hátiyar dóijje dé dhaid terrorist e Arkan Army edde United League of Arakan, ULA r torfóttun héilla modot gorí zaibolla buli héilla fánot mazé thiañ zoma dibolla ekonor thaimot mazé order ókkol goijjé dé híyanot mazé Rohingya ókkol ziín niki Arkan State or bútore asé híinor torfóttun ekonor thaimot mazé héilla razi no óiyone beca beci report ókkol zanai aiyér buli yó report mutafek zana giyé. Hás gorí Mog hátiyar dóijje dé dhaid terrorist e Arkan Army edde ar United League of Arakan, ULA r torfóttun Rohingya ókkolore héilla honó ekkán héilla torika ókkol tuaiyóne Rohingyar uore zulum salai zadde híyanot mazé Rohingya ókkol beca beci perecani zahér gorí zar buli yó report mutafek zana giyé. Ar hás gorí one Rohingya ziín niki Arkan State or bútore asé híinor torfóttun ekonor thaimot mazé héilla perecani zahér gorí zadde híyanor fúañti Arkan State or bútore ziín asé híinor uore beca beci zulum soli zadde hénanore bon goríbolla buli héilla beca beci oinno oinno insaniyotor hókor dhai ókkolore report gorí zadde híyanor fúañti honó response no dedde híyanolla buli Rohingya ókkol beca beci perecani zahér gorér buli yó report mutafek zana giyé. Yián óilde Arkan report. Mozlum Rohingya refugee ókkol ziín niki Bangladesh Cox's Bazar area t edde Noakhali Bhashan Sor dhiyat mazé toitta sahara loiyé dé héçe bútore ekonor thaimot mazé Bangladecót edde héilla Asian nangi ókkolot beca beci zor onor zoriya hás gorí Rohingyar kemot mazé beca beci zor óiye dé héçe bútore faní banedde ar haindá ókkol báñgiyone beca beci manúic ókkol yar ageyó nuksan óiye dé híyanor fúañti gelde haliya Bangladesh Cox's Bazar area r ziyán niki Balukhali Camp 8 E block, héilla D block, sub block D5, gelde haliya 4ta 20 minitot mazé haindá báñgi foronor zoriya uggúa héilla Nurul Amin, Nurul Islamor bou zibár nam niki Bibi Hafsa, gelde haliya haindá báñgiyone foronor zoriya nizor zanore hárai felai buli yó report mutafek zana giyé. Hás gorí zibá niki Bibi Hafsa asé híbar zamai Nurul Islamor torfóttun ekonor thaimot beca beci perecani zahér gorí aiyér dé híyanor fúañti ar hás gorí one ziín niki Bibi Hafsar fuain ókkol asé híinor torfóttun beca beci perecani zahér gorér buli yó report mutafek zana giyé. Hás gorí GRF USA r organization or president or aros Rohingyar kemot ekonor thaimot ziín niki manúic ókkol toitta sahara loiyé dé asé héçe bútore Bangladecót mazé beca beci zor onor zoriya héilla haindá edde ar héilla faní ban onor zoriya beca beci manúic ókkol nuksan óiye dé híyanor fúañti beca beci gór ókkol ó báci giyói buli yó report mutafek zana giyé dé. Hás gorí héilla GRF USA r organization or president or torfóttun manúic ókkol ziín niki haindár hañsa loi edde ar héilla hálor edde niso zaga loi asé híinore héilla safe zaga loi onedde héilla Bangladecór hókumotor torfóttun ziín niki instruction ókkol dedde asé híinore mani zaibolla buli GRF USA r organization or president or torfóttun beca beci aros goijjé buli yó report mutafek zana giyé. Hás gorí Rohingyar kemot ekonor thaimot ziín niki haindár hañsa loi onedde ar héilla niso zaga loi one manúic ókkol asé héçe bútore faní banedde haindá ókkol báñgonor zoriya nuksan ódde híin edde ar héndilla manúic ókkolore ziín niki Bangladecór hókumotor torfóttun safe zaga loi one zaitogói hoddé asé híinore ar héndilla ziín niki faní ban óiye dé manúic ókkol asé híinore nizor héilla zoruri document edde héilla habos ókkol loi one héilla safe zaga loi one tákibolla buli GRF USA r organization or torfó zibá niki president asé íbar torfóttun beca beci aros goijjé buli yó report mutafek zana giyé. Yián óilde Bangladesh Refugee Report. Myanmar Arkan State or bútottun Rohingya refugee ókkolore Bormar zalem hókumot ókkole genocide edde, kotol am edde, rape edde, sexual harassment edde, child abuse gorí Arkan State ottun Mozlum Rohingya ókkolore military council e bair gorí di héilla 2024 ot mazé Mog hátiyar dóijje dé dhaid terrorist e Arkan Army ókkole Arkan State ot mazé héilla kobzat gorí one military council ókkolore 2024 ot mazé bair gorí di aij foijjonto hókumot salai aiyér dé héilla Arkan State or ziín niki Maungdaw, Buthidaung, Rathedaung side asé híinor torfóttun side ore ekonor thaimot military council or torfóttun kobzat gorí one ar oinno oinno state ottun héilla Arkan State ottun ziín niki cóhor ókkol asé híinore wafes loibolla buli beca beci kucíc gorédde héçe bútore gelde haliya cóuttot mazé héilla hawai jaház ókkol beca beci urai one Arkan State ot mazé military council or torfóttun héilla Mog hátiyar dóijje dé dhaid terrorist e Arkan Army r uore beca beci hamla ókkol goijjé dé híyanor fúañti Rakhine ókkol ziín asé héilla Arkan State or bútore híin beca beci héilla nuksan óiye buli yó report mutafek zana giyé. Hás gorí Arkan State or bútore military council or torfóttun beca beci drone ókkol attack gorónor zoriya beca beci héilla Rakhine ókkol moot óiye dé híyanor fúañti héilla dozen dozen manúic ókkol héilla ekonor thaimot mazé injury óiye buli yó report mutafek zana giyé. Yián óilde Arkan Report. 2026 or FIFA World Cup Federation gelde haliya final soille dé Spain versus Argentina híbat mazé Spain e 1-0 mari one Spain e ehónor thaimot mazé naing loiyé dé híyanor fúañti Ar gelde háliya zibá niki futbol kéla soille de asé, íbat mazé becá beci hora kéla soille de héçe bútore Spainor torfóttun Argentinare becá beci shot on target goijjé de héçe bútore héndilla gelde háliya 12 de 0, hás gorí Spainor torfóttun 12 foijjonto shot on target goijjíl de híyanor fúañti Argentinar torfóttun uggúa dó gorí no fare de thaimot mazé héndilla possession kélaiyé de 65% edde Spainor torfóttun ar Argentinar torfóttun 35% héndilla possession kélaiyé de híyanot mazé Spainor torfóttun ekonor thaimot mazé héndilla champion óiyone giyé buli yó report mutafek zana giyé. Hás gorí héndilla 90 minit kélaiyone ar extra thaimot mazé 106 minitot mazé gol loiyone zitaiyé de zibá niki hát nombor asé híbar torfóttun, zibá niki Ferran Torres asé híbar torfóttun héndilla zitiyone ekonor thaimot mazé héndilla becá beci kúci ókkol goijjé de híbat mazé gelde háliya stadiumot mazé zibá niki cámil accíl héndilla FIFAr president edde ar zibá niki USA, United States of Americar president Donald Trumpor torfóttun foittó ekzonoré héndilla cúnar medal edde ar héndilla World Cup edde ar ziín niki Ballon d'Or aró oinno oinno sú ókkol foittó ekzonoré di giyé de híyanor fúañti. Ar ekonor thaimot mazé Spainor torfóttun becá beci kúci óiye de híyanor fúañti ene ar Spainor ziín niki supporter edde fans ókkol asé híinor torfóttun becá beci kúci ókkol gorí zar buli yó report mutafek zana giyé. Arekkán hás gorí one ekonor thaimot mazé becá beci viral ói zadde zibá niki Lamine Yamal asé superstar, héndilla Spainor zibá niki futbol superstar asé íbar torfóttun héndilla USAr, United States of Americar president Donald Trumpor torfóttun foittó ekzonoré sú di zadde ottót mazé héndilla handshake ókkol gorédde, motolob héndilla át gorédde thaimot mazé Lamine Yamal zibá niki Spainor superstar futbol player asé íbar torfóttun héndilla United States of Americar president Donald Trump loiyóre át no goré de héndilla kissú videor torfóttun ekonor thaimot mazé viral ói aiyér de híyanot mazé. Ar héndilla zibá niki Spainor héndilla futbol superstar asé íbar torfóttun becá beci kúci ókkol óiye de híyanor fúañti one. Ar héndilla young, ziín niki sú ókkol dedde asé, héndilla Ballon d'Or asé, oinno oinno sú ókkol héndilla Lamine Yamaloré no de de híyanolla buli becá beci supporter ókkol ekonor thaimot mazé perecani zahér gorér buli yó report mutafek zana giyé. Ar hás gorí GRF USAr organizationor presidentor torfóttun Spainor decóittar edde futbol kéloiya ókkoloré foittó ekzonoré héndilla congratulation zanaiyé de híyanor fúañti becá beci cúkuriya zanai giyé de, hás gorí zará niki futbol kélaiyé de asé ítararé becá beci cúkuriya zanaiyé buli yó report mutafek zana giyé. Yían óilde FIFA World Cup. GRF USAr Daily Newsore sóiya ar fúnoiyaré dilor bútottun cúkuriya. Aró ei video uare like, comment, share gorí diyóre ar channelot mazé notun óiye de óite gile subscribe gorí diyóne face tákiban buli acá gorír. Aijjar hóbor óilde eddúr. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.